болса, онда сол тәртіппен өткіземіз. 18 сіздің алдыңызға дейін 17 адам ғой. 17 адам өтті, сол тәртіппен өткіземіз. Не имеете права! Меня вытаскивает, ничего себе секретарь! Ничего себе! Посмотрите, что делается! Я против! Я против этого! Ничего себе! Ничего себе тут президентские эти хорошие происходят! Ничего себе! Вы меня сами сюда позвали, сказали, можно зайти. Обманным путем вы сюда меня привели, я все снимала по пути. Он ушел, к сожалению. Могу позвать? Хорошо. Мы ждать не можем. Брата Чанова. Сыздың условия. Емтиханды бастаймыз, кешіріңіз. Жоқ, мына бастаймын деп айтты, соқсын. Нет, жалпы бастаймыз. Тапсырмаса кетсін, болмайды бұл. Біз сағат бірден бері тосып отырмыз, бұл кісі концерт кешке жайын қойды, сияқты. Қандай концерт? Қазір концерт қойып жатқан сіз. Бұл баяғыда сол бітіретін еді мынау емтиханды. Баяғыда. Бәрібір кірді ғой, әрең кірді ғой. Одан бұл не енді қандай қылмыс? Қандай қауіп мына тұрмақтысы? Қандай қауіп? Неден қорқасыз? Жоқ, кірді ғой енді неғып тексер. Енді неге сол оған дейін сол сол дауласын. Енді хан бастайық та. Ой, құдайым ай. Келеді ма? Придется? Жоқ, не при... Ну, не... Это, дозваниваюсь. Таш, енді мына не? Мен аяғына дейін шынайын деп отырмын мен. Алла разы болсын ағасы. Барлық концертің болса, тағы көрсете бер. Ай, дай концерт бар. Концертің жоқ. Иә. Ұят емес пе енді осы үшін неге істеп жатырмыз сонша аға келді жақсы ал жарайды ал енді бастайық па так дайынсыз ба соңғыдан аяғына дейін мынау отырады түсіреді бұл кісі басынан аяғына дейін мұрат айтжанұлы екен бұл қандай себебі мынан қандай қажет мына жерге қатегенде басынан аяғына дейін бәрін түсірсін одан бір басқа ештеңе жоқ аға сіздің жасыратыныңыз бірдеңеңіз бар ма жоқ менің де жасыратын ештеңе жоқ онда